Skuru ya Benjenga Preparatory yugotoka sensemo ya Nyamataro imi kaunti ya Kisii nigo ritukuria rero bachengera obokoreri obuya bw'omwaka oyiga okwana nigo bairira buna nigo aborokigwa 42 baba gukora amatemwa a KCP ase aborokigwa 42 baba konyora amagisi 300 gochiguru kurende nigo bairira buna nigo omwaka ogo chaberubirite bene asokone kinabo igo kwarigania junior secondary school murikito Vincent Onyancha na mange nase skuru ya Benjenga Preparatory ime ye county ya Kisii nigo muchengo bwatanse maiga yogosoka kwa matemwa KCP maiga yabaibuli aborokigwa amana bana kubwatrana sobwamo asoguchengera matemu aseritukuria rero. I scored 402 marks. I would like to be an artist when I grow up. I got 376. I am very happy and I thank my teachers. I managed to score 383 marks. I take this opportunity to thank my teachers. I managed to score 378. I thank my teachers for cooperating and my fellow pupils. Chinga kichio abari mubatigarite maiga asomwari mumone bweskuru yatabuna nigo abari mubabwatrana sobwamo anobotene bweskuru kwane kibuna amatemwa yakorwa KCP ngonyara bari gwikirania endoto yabo. The school has posted an improvement compared to last year when we had a mean of 322. This year we have gone up to 351.4, which is a great improvement. And also we have been able to produce 3 candidates with 400 marks and above. Nigo chinga kichio omumanager bweskuru atebuna egangene yeskuru enokonyara kwane kibuna kubwatana bare amone kenyoro asokonyara goeti abana bali batali kwenyara. Asamarieta nigo nkuru ku Bernard Moseti Monyenye ninchende manager se skuru ya Benjenga na ande gonde no mogoko monene sana onye ndi nama itoko bugyo mururie nari kubugi mutari ko mbugi sigaki anene tigangire libageri bene kwiranira Nyasaye ngambu ya mono okiarekere gente kiyege gocha gwetera magoka Nyasaye korwa se twachage toko chake skuru 2014 as rental houses mpaka tuanyare go establish its own land skuru anyare ko bage gwetenera no bole mo bwaye bono anene buna bone serikali njato ete na ande njato ete the junior secondary school abana tuwa collective arenga abana 47 asa abana aba 47 na boko ranga abana 42 igo babwata above 300 marks. Out of these 47 na boko abana 28 babwata above 350 marks and above. Chinga kichio ni gaba iboli bago batatigara maiga abase batebuna iganga yabone kone kibuna nkosira barabarimu anene abana ase skuru yega ya Benjenga Preparatory School unenchire mo yokunyara gukinia chisemi asorgongo ruagusi. My son scored 399 marks. I'm very happy and ngwira Nyasaye mbiamon asubwaro batoretire Nyasaye itono muya abana bajito banyare ko bagwita mbiamon. Skuru ya tokwanyire sana no mwalimu itoro muyagu to understand buna baiboli. Okay, Asamaria tangoro kujani bonariri. Mama ke Laurin Nyawate who managed to score 402 marks. Nago kiremono okay, tina expected you mano inaikia marks ya but reni Nyasaye omokonyire. I thank God for that. Na nashukuru walimu wote shule mzima. Shukuru sana kwa hii shule ya Ben. Walimu wanafanya kazi. Hao walimu wako hapa wanafanya kazi kama wanaume. Ningependa kama MC yetu anaamka ama MP amke asaidie shule. Ekyo getigarete bono na baibuli aborokigwa ama na bana gochamo elikone kibuna chisemi nkonyara kire gusirwa ase county ya Kisii ko reporter ya Ndizi TV ko rose skuru ya Benjenga Preparatory imeje county ya Kisii retirane nchinkuru kwa Vincent Onyancha.